asiste hela programa live stream da GCM Tatoli nian ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Hospital Nasionál Guido Valadares hodi realiza programa entrevista eskluziva liga ho importánsia husi atividade kuidadu emerjénsia ba Timor-Leste ida saudavel. Maluk sira, nune'e marka ona prezensa iha estúdiu, mini estúdiu GCM Tatoli nian iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili maka Diretór Servisu Klínika Hospital Nasionál Guido Valadares nian, Doutór Arcanjo de Jesus. Loron di'ak no benvindu ba ita-boot. Obrigadu barak. Obrigadu barak. Nune'e mós marka prezensa husi Xefe Departamentu Emerjénsia interinu, Doutór Sidónio João da Silva. Di'ak. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak, obrigadu. No ikusliu maka husi Médiku Espesiál Emerjénsia, Doutór Custódio de Jesus. Loron di'ak ba ita-boot. Maluk sira, hakarak introdús ba ita-boot sira katak kuidadu emerjénsia hanesan parte importante ida husi sistema kuidadu saúde. Dala barak sai pontu kontaktu iha sistema saúde nasionál. Kuidadu emerjénsia sai hanesan elementu esensiál iha kobertura saúde mundiál. Kuidadu emerjénsia mós bele promove ekuidade bainhira iha moras derrepente no asidente. Dala barak mós sai pontu kontaktu primeiru iha sistema saúde. Nune'e mós bele ajuda povu sira iha área vulneravel liu. Tanba ne'e maluk sira, ba edisaun ohin nian ita hakarak esplora barak liután liga ho servisu emerjénsia nian iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Diretór bele esplika uitoan kona-ba servisu ka misaun husi Hospital Nasionál, misaun no vizaun husi Hospital Nasionál Guido Valadares nian, hodi ne'ebé fó atendimentu ba ita-nia pasiente sira. Di'ak, obrigadu barak, señór entrevistadór. Primeiramente, ha'u-nia agradesimentu ba nafatin Maun Jesus, ohin fó nafatin iis-moris ba ita hodi bele hamutuk ho ba maluk sira Timor laran tomak. Bondia ba televidente sira hotu. Atu responde ba diretamente ba pergunta señór entrevistadór nian, oinsá mak vizaun no misaun husi Hospital Nasionál Guido Valadares. Di'ak, atu kota kona-ba vizaun Hospital Guido Valadares rasik, iha ne'e ha'u bele temi, ha'u-nia atu sai nu'udar instituisaun nasionál referénsia ho fornesimentu kuidadu ospitál nian ho kualidade, efikásia, nu'udar sentru kualidade exelente, ho lema: kualidade di'ak iha servisu, kompromisu, kompaixaun no koñesimentu. Ne'e nu'udar vizaun ne'ebé maka husi Hospital Nasionál Guido Valadares. Oinsá atu realiza ita-nia vizaun ida-ne'e de forma misaun ne'ebé mak ami iha. Misaun iha, ita, ha'u-nia iha misaun rua de forma jerál. Primeiru, misaun atu sai ospitál referál multidisiplináriu ba fornesimentu kuidadu saúde ho atividade komprensivu iha área diagnóstiku, tratamentu, prevensaun, edukasaun, reabilitasaun no kuidadu kontinuasaun. Asegura katak kuidadu pasiente korresponde ba sira nesesidade sira tuir prátika no klíniku ne'ebé di'ak liu, ho rekursu sira ne'ebé disponivel. Ne'e primeiru pontu. Segundu pontu, atu mós promove peskiza sientífiku no kolabora ho graduadu antes no depois no profisionál treinamentu iha interese oioin, husi médiku espesialista nian ba nasaun, nu'udar parte sira husi esforsu atu dezenvolve. Se ita hakarak amplifika uitoan kona-ba misaun rua ne'e, misaun atu kumpre saida mak ita-nia vizaun ne'e, de forma, em termos diagnóstiku, iha NGV ita iha ona meius diagnóstiku oioin. Komesa hasai raan, ita CBC, kímia, ita bele hatene funsaun kada órgauns nian bazeia ba hasai raan nian, seja aten ou ita-nia rins. Entaun, depois mós ita sei profundiza liután. Señór Diretór, ko'alia kona-ba misaun Hospital Nasionál nian iha misaun rua importante. Liga ho ita-nia situasaun reál ne'ebé agora, ho ita-nia ezisténsia misaun ospitál nian, saida maka ita konsege atinje ona husi ita-nia misaun Ospitál Nasionál Guido Valadares nian bainhira ospitál ne'e eziste to'o ohin loron? Di'ak, ita de forma mais sistemátika atu logra saida mak ita-nia misaun ne'e, hanesan ohin ita temi ona. Iha área diagnóstiku, tratamentu, prevensaun, edukasaun. Entaun, iha área diagnóstiku nian, se ita hakarak bá haklean liután, oinsá atu diagnóstiku pasiente nia moras karik, ita iha ne'e, iha ne'e meius diagnóstiku oioin. Primeiru, hasai raan. Iha raan nia laran ita bele hatene funsaun aten, funsaun rins, funsaun órgauns pulmaun nian, através husi blood gas, ita iha USG, ita iha CT scan ne'ebé mak iha 64 slide, ita iha meius diagnóstiku MRI, ita iha meius diagnóstiku atu hatene biópsia, signifika katak ema ne'e kankru karik, kankru jinak ou kanker ganas, ita iha mós estudus ormonál, ne'e hotu ninia objetivu ida de'it atu hetan klareza ba diagnóstiku saida mak pasiente iha. No meius de tratamentu nian iha HNGV mós ita oferese servisu ne'ebé espesializadu i subespesializadu. Signifika, atu tau tratamentu pasiente ida karik, ita aproxima de forma multidisiplinária. Ita iha 27 espesialistas i subespesialistas iha HNGV. Para hodi favorese atensaun ne'ebé maka multidisiplinár i integradu ba pasiente ne'e, hodi opiniaun ida karik, kuandu pasiente nia moras karik, opiniaun ne'e atu rezolve de forma integradu. Ida-ne'e maka HNGV agora daudaun atinje ona, i ita mós atinje ona modernizasaun de ekipamentus médikus no modernizasaun de tratamentu. Signifika, ita iha ne'e servisu de mínimu asesu. Servisu de mínimu asesu maka iha ne'e, ita iha HNGV, ita iha haat. Ita iha servisu laparoskópiku, signifika kuandu ita iha problema aten moru karik, ita la presiza ko'a boot ona. Ita ko'a de'it hodi port. Ko'a ki'ikoan de'it iha ita-nia kabun, hodi operasaun, hodi pantalla ou monitor mak ita opera. Ne'e servisu laparoskópiku, hodi hasai aten moru kuandu iha problema ruma karik hanesan fatuk. Ita bele iha ona servisu de litotripsia, signifika kuandu ita iha fatuk iha rins karik, ita hodi xoke de'it, hodi korrente de água, la presiza operasaun, hodi operasaun boot hasai fatuk iha rins. Iha ne'e servisu ida-ne'e ita iha ona. Terseiru, ita iha servisu de bronkoskopia, signifika labarik ne'ebé mak mai keta tolan osan karik, antes ne'e ita opera boot, tanba nia tolan osan sala tama ba dalan iis nian, labarik dada iis araska, ita presiza bronkoskopia. Agora servisu ida-ne'e ita iha ona. La presiza operasaun boot, ita hodi instrumentasaun ne'ebé mínimu asesu, ita hatama ba, bele hasai osan ne'e, sein presiza opera pasiente ne'e. Kuartu, ita mós iha servisu de endoskopia, signifika ita uza mangeira ida ne'ebé mak kontein kámara ninia oin, ita bele hatama liu husi pasiente nia dalan ibun ou husi dalan anus nian, hodi bele halo diagnóstiku, no mós halo tratamentu. Signifika, pasiente kuandu iha pendarahan ruma ou ba tumór ou buat ruma iha via dijestivu, senti nafatin nian, ita bele hatene kuandu raan karik, raan mak ita bele haree raan husi ida-ne'e, ita bele hapara mós raan ne'e. Entaun, de forma diagnóstiku i de forma tratamentu mós, ida-ne'e mak ita-nia avansu ba saida mak ita eziste ona iha Hospital Guido Valadares. Agora, de forma mais progresivu ba oin, HNGV iha planu atu ema dehan karik dehan be embrace the change. Tanba teknolojia ne'e ita mak tenke ser catch up ba teknolojia ne'e. Entaun, HNGV depois sei iha planu atu moderniza ekipamentus ne'ebé mak agora iha ne'e, i sei aumenta, fortifika liután em termos de meius diagnóstiku, no em termos de tratamentu ne'ebé maka sei oferese ba pasiente sira. Ne'e ita haree ba misaun de primeiru nian. Se bazeia ba misaun de segundu nian, HNGV, hanesan ohin ita temi ona katak, HNGV atu promove peskiza sientífiku. HNGV nu'udar hospital teaching. Ida-ne'e aproveita mós oportunidade ida-ne'e, hakarak fó-hatene ba maluk Timor tomak, HNGV ne'e mós signifika sai sentru de manorin atu hasa'e kualidade ita timoroan rasik. Signifika ita-boot sira kuandu mai karik, haree ita-nia pasiente, ita-nia maluk enfermeirus, parteiras, téknikus aliadus, estudante sira-ne'e, médiku balu iha ne'e, ida-ne'e nu'udar misaun de HNGV nian, atu hasa'e kualidade rekursu umanu nasaun nian. I ita presiza duni atu loke sentru sira-ne'e iha Timor-Leste, para hodi kualkér edukasaun ruma karik akontese iha ita-nia rai-laran, ita-nia timoroan rasik haree oinsá maka manifestasaun klínika pasiente ne'e nian, i apár ho meiu saida maka iha Timor nian, oinsá bele diagnóstiku i oinsá bele tratamentu. Portantu, misaun rua ne'e tenke ser, iha termus karik tenke ser merakyat, signifika viver duni esperiénsia oinsá diagnóstiku i oinsá tratamentu pasiente de forma populár. Artinya hatene saida maka iha ita-nia rai-laran i oinsá maneja kazu sira-ne'e. Ida-ne'e maka neste momentu, HNGV oinsá atu kumpre nia vizaun liuhusi asaun ne'ebé mak nia halo ona. Di'ak, doutór. Durante ne'e mós ita akompaña bainhira kazu emerjénsia ruma ka pasiente ruma ne'ebé atu halo tratamentu urjente iha Hospital Nasionál sempre liuhusi odamatan servisu emerjénsia nian. Doutór Sidónio bele fó took papél no funsaun importante husi servisu emerjénsia ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares nian? Di'ak, obrigadu ba koloka pergunta. Ha'u hanoin, servisu emerjénsia, terminolojia ida ke la eziste de'it ba Timor, mundu tomak adota buat ida emerjénsia, departamentu emerjénsia, ospitál ne'ebé de'it. Liafuan emerjénsia define tiha ona ninia papél, liafuan ne'e rasik ko'alia tiha ona. Departamentu ida ne'ebé maka eziste iha ospitál hotu-hotu, liuliu ospitál sira nasionál, ospitál sira tertiary care. Ninia papél ne'e foka ba kazus ne'ebé maka bersifat urgent. Artinya, kazus ne'ebé maka mai, ninia nesesidade ne'e, ita intervein tenke lalais. Kazu kontráriu, se ita la intervein lalais, nia bele dalan rua. Mate ou dezabilitadu. Entaun, emerjénsia nia papél fundamentál ne'e iha deskansa iha ne'e nia leten. Atua rápidu, diagnostika rápidu, atua rápidu, salva. Diagnostika tarde, atua tarde, bele dalan rua oin no dehan. Ne'ebé emerjénsia nia papél ne'e, às vezes ita hanoin dehan katak emerjénsia simu pasiente barak loos, sin, señór, em termos numéricos barak. Maibé emerjénsia só koñese kazus rua de'it. Kazus estavel ou kazus la estavel. Stable case, non-stable case. Jadi emerjénsia nia papél ne'e iha ne'ebé? Estabiliza ida non-stable case, unstable ne'e ba stable. Ne'ebé, liafuan emerjénsia define tiha ona ninia papél loloos ne'e atu halo saida. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e ha'u lalika loke barak, terminolojia ida ke em si nia fó ninia resposta ba pergunta ne'e. Maibé ita ninia servisu diáriu mak ne'e duni. Doutór, ko'alia kona-ba iha kazu rua de'it, kazu estavel no kazu ne'ebé la estavel. Ko'alia kona-ba dala barak liu pasiente ne'ebé ita hasoru iha kazu emerjénsia ne'e, dala barak liu kazu komplikadu i mai ho situasaun ida krítiku. Hanesan servisu emerjénsia nian, bainhira hasoru situasaun ida krítiku sira hanesan ne'e, primeiru, sá solusaun maka presiza ita-boot sira atu rezolve nune'e bele salva ema ne'e bainhira iha situasaun krítiku ne'e? Di'ak, di'ak. Derrepente buat ne'e talvés ha'u rona, bele koloka fali pergunta segundu ne'e. Sin, doutór, ko'alia kona-ba kazus ne'ebé tama iha sala emerjénsia ne'e iha kazu ne'ebé estavel, no mós kazu ne'ebé la estavel. Se kazu ne'ebé la estavel, mai ho situasaun ida krítiku, hanesan doutór ne'ebé servisu iha departamentu emerjénsia ne'e, solusaun primeiru ne'ebé ita-boot sira presiza halo atu nune'e bele salva ema husi situasaun krítiku ne'e mak saida? Di'ak, ha'u hanoin, ita tau sees tiha kazu sira estavel, ita foka iha kazu sira unstable case. Kazu sira unstable, naturalmente, nia tama mai ninia estrutura sistemátika atu servisu oinsá responde ne'e, staff iha ninia koñesimentu ne'e. Bainhira maka nia ne'e koloka ba unstable ne'e kategoria saida, I kategoria ida be unstable ne'e nia atu mobiliza ninia forsa oinsá sira bem, sira a par ho sistema servisu ida-ne'e. Ne'e maka ha'u dehan kazu unstable case, naturalmente, ita tama sura matan boot, buat ida hanaran, talvez sira pergunta iha, triajen. Triajen ne'e maka atu fó orientasaun ba staff ida, fó gambaran ba staff ida katak kazu ne'e iha ameasa laran ka lae. Agora, às vezes unstable, ita define ema mai hakilar, hakilar de'it, ita hanoin dehan unstable, mas belum tentu iha hakilar nia laran ne'e, ninia problema ne'e tau nia iha kondisaun ameasa. Entaun, triagem ajuda ita ida-ne'e. Ajuda emergency, departamentu emerjénsia, ajuda ita-nia staff atu foka, koloka dehan katak kazu ne'e mai unstable, se unstable duni nia kategoria atu responde ne'e sira hatene ona atu responde oinsá. Responde imediatu, pelumenus nia tenke, se nia betul-betul krítiku ida ne'ebé mak ema dehan life threatening, pelumenus atuasaun labele tarde liu minutu 1. Uma vez nia tama, asaun tenke la'o ona, prosesu seluk depois, maibé uma vez pasiente sira hanesan ne'e tama iha sala asesmentu, asaun intervensaun tenke hahú. Tau sees, bainhira maka atu tau naran, bainhira maka. So, kazu sira hanesan ne'e, ema dehan altamente rekere atensaun emerjénsia médika, atu labele nein lakon minutu 1, i kestaun de minutu ne'e de'it ita bele tau ema iha risku com que bele lakon nia vida. Entaun, ekipa, desde que tinan hira la'o mai, prezensa ha'u-nia kolega doutór Todi, ita komesa ona introdús, sensibiliza ita-nia staff sira katak oinsá foka imi-nia kakutak ne'e iha kazu-kazu sira ne'ebé tama emerjénsia ne'ebé mak presiza intervensaun imediata. Intervensaun imediata mak ne'e. Dalan ida ohin ita klasifika dehan triagem ne'e maka fó hanoin mai ita katak kazu ne'e ha'u hakarak atende lalais ka, ha'u hakarak hein uitoan ka, ha'u hakarak hein tan oras 2 ba oin. Ne'ebé unstable hotu-hotu ne'ebé mak nia mai, staff define ona katak se unstable duni nia atu halo saida nia hatene ona. Depende ba nia natureza. Natureza fuan ka, kakutak nian ka, pulmaun nian ka, trauma ka, depende ba natureza. Maibé kazu sira ne'ebé kategoria kritis, unstable, sira iha nia koridór, sira iha nia sistema, sira a par buat ne'e atu halo saida. Jadi, Doutór Custódio, iha servisu emerjénsia, iha mós servisu kuidadu emerjénsia. Servisu kuidadu emerjénsia ne'e, iha sala emerjénsia ne'e, ninia funsaun maka saida? Oke, hanesan ohin doutór Doni mensiona tiha ona kona-ba papél sala emerjénsia nian. Kuidadu emerjénsia hanesan define hanesan kuidadu ida ne'ebé mak ita fornese ba indivíduu utente ou pasiente ne'ebé maka esperiénsia kondisaun ne'ebé mak bele ameasa nia moris. Ou moras urjénsia, ou kanek, ou trauma ruma ne'ebé mak se ita la halo atuasaun agora, ema ne'e bele, hanesan ohin mensiona, mate ou debilita. Ne'ebé mak nesesita kuidadu emerjénsia, asistente emerjénsia imediatu. I kuidadu emerjénsia ne'e envolve plataforma servisu integradu. Plataforma servisu integradu ne'e maka mosu kedas iha fatin akontesimentu. Durante transporte ema ida vítima ne'e, no bainhira to'o iha fasilidade saúde. Jadi kuidadu emerjénsia ne'e buat boot ida. Sala emerjénsia ne'e buat ki'ik ida. Jadi nia papél iha funsaun ne'e iha prátika hanesan, maibé nia lala'ok ne'e mak ketak. Sala emerjénsia nanti simu, maibé kuidadu emerjénsia ne'e haree ba buat hotu-hotu. Jadi iha kuidadu emerjénsia ne'e hanesan parte tolu, ne'ebé maka ita bolu Emergency System Framework, ne'ebé maka OMS fó, ne'ebé nia fahe ba tolu, fatin akontesimentu, wainhira ema ne'e informa, ema ida sai vítima ne'e, wainhira ema ida mai foti hodi atende, halo evakuasaun, no wainhira ema ida ne'ebé mak simu. Jadi kuidadu emerjénsia ita bele fahe ba ramo rua. Kuidadu emerjénsia médika pré-hospital, ida ne'ebé mak antes to'o ospitál, no kuidadu emerjénsia ida ne'ebé, kuidadu emerjénsia médika ospitalar. Kuidadu emerjénsia ospitalar mak ohin ha'u-nia kolega doutór Doni mensiona. Agora, kuidadu emerjénsia pré-hospitalar, ne'e maka akontesimentu. Por ezemplu, ema monu ruma iha iha fatin públiku, iha derrepente mak asidente, ambulánsia bá to'o iha fatin, sira halo estabilizasaun, i depois atende tiha ema ne'e, tula iha ambulánsia, lori mai, ida-ne'e mak kuidadu pré-hospitál. Mas kuandu bainhira nia tama ona iha arredores ospitál nian, lori ona ba sala emerjénsia, ne'e tama ona ba kuidadu emerjénsia ospitalár. Doutór, ko'alia kona-ba kazu emerjénsia hanesan asidente ruma, bainhira akontese iha terrenu, ne'e ekipa husi sala emerjénsia mak tun diretamente ba halo evakuasaun ka, ou servisu integradu, hanesan, por ezemplu, husi Sentru Saúde Comoro mak tenke atende, maibé sira-ne'e tama iha servisu emerjénsia nian. Depois ema sira-ne'e ekipa tékniku ka ekipa saúde ne'ebé profisionál nune'e bele asegura bainhira pasiente ne'e kritis iha dalan. Oke, perguntas di'ak tebes. Hanesan ohin ha'u dehan, kuidadu emerjénsia ne'e buat-buat, sistema. Ne'e ita ko'alia kona-ba servisu sistema. Fahe ba rua, pré-hospitál, hospitál. Se kuandu akontese iha liur, saida mak akontese, se por ezemplu, akontese tiha komunidade, komunidade lori ba fasilidade saúde. Fasilidade saúde mak nanti sei komunika ba servisu ita-nia ne'e pré-hospitalar ne'e sei tutela ba Servisu Nasionál Ambulánsia i Emerjénsia Médika. Jadi, pesoál SNAEM sira mak sei bá atende hodi halo evakuasaun mai ospitál. Dan pesoál saúde sira-ne'e ema treinadu. Maioria iha médiku ho enfermeiru. Maibé kuandu sei akontese komunidade dala barak ne'e, komunidade mak halo atendimentu, maibé dala barak komunidade la brani atu halo atendimentu. Tanba ne'e mak nesesita pesoál SNAEM, pesoál ambulánsia sira, kualkér tempu, kuandu iha asidente, iha kazu emerjénsia ruma akontese, nesesita sira atu bele bá iha ne'ebá fó asisténsia, estabiliza i depois halo evakuasaun mai ospitál ou fasilidade saúde besik. Durante evakuasaun mai, ekipamentus ne'ebé halo evakuasaun mós kompletu atu garante katak. Depende kazu ou atendimentu ne'ebé mak sira haree, sira halo atuasaun ba. Se, por ezemplu, trauma, minimál tenke ser ekipamentu ne'ebé mak iha ne'ebá maka ne'e. Presiza soru, presiza ai-moruk hatún moras, presiza oksijéniu, presiza ai-moruk adisionál balu ne'ebé mak sira bele fó, ou ekipamentu balu ne'ebé mak bele uza hodi para raan. Ida-ne'e mak sira presiza. Se, por ezemplu, pasiente mai la sadar, nia fuan para, saida mak sira bele halo, sira bomba kedas iha ne'ebá ona. Halo CPR iha ne'ebá. Tula ba iha kareta laran, halo CPR. I depois informa mai ospitál, ita prepara, wainhira sira to'o ne'e, ita kontinua fila fali asaun saida mak sira halo iha pré-hospitál. Jadi, ne'e servisu integradu. Señór Diretór, ko'alia kona-ba servisu emerjénsia ne'e, dala barak liu atende kazu ne'ebé emerjénsia. Kazu ne'ebé emerjénsia presiza ninia, atu rezolve ida-ne'e mós presiza servisu urjénsia mós. Nune'e, hanesan diretór klínika, bainhira mosu kazu sira-ne'e, ne'ebé mosu iha sala emerjénsia, oinsá funsionamentu servisu klínika atu garante ka funsionamentu servisu klínika ne'e atu fó atendimentu di'ak liu ba pasiente sira ne'ebé mai ho situasaun krítiku ne'e? Di'ak, bazeia ba situasaun ne'ebé pasiente, se pasiente mai iha emerjénsia, husi departamentu emerjénsia rasik, husi kria sistema de, hanesan ohin señór doutór sei temi ona, sistema de triagem. Sistema buat hotu-hotu ne'e tenke ser organizadu i sistemátiku ba kualkér atendimentu klíniku nian. Agora, de forma sistemátiku, sistema ne'e sira bolu sistema triagem, ne'ebé maka orsida sei klasifika pasiente bazeia ba nia gravidade. Bazeia gravidade, orsida señór doutór sira sei esplika kle'an liután, husi diresaun klínika fó importánsia ne'ebé maka maka'as tebes. Tanba emerjénsia nu'udar odamatan boot HNGV nian, maibé nu'udar odamatan boot mós husi dezempeñu de Ministériu Saúde iha Timor laran tomak. Portantu, husi diresaun HNGV konsidera katak emerjénsia tenke ser investe de forma, tenke ser buat ida, tenke ser full investimentu. Tanba buat hotu ne'ebé mak se husi emerjénsia, departamentu emerjénsia la fó atensaun ne'ebé másimu, departamentu sira seluk, ita iha 13 departamentus, departamentus klínikus iha 13 departamentus. Maibé departamentu emerjénsia nu'udar odamatan ne'e mak maneja la di'ak, sempre outcome ne'e sei la di'ak, maski bá fali departamentu 12 tuirmai ne'e, sempre nia outcome la di'ak. Tanba kualkér doensas ne'e time related. Por ezemplu, kakutak problema karik, nia presiza 1 até 5 minutos de'it. Se korasaun karik, nia presiza 30 minutos. Se intestinu karik, 4 a 6 horas. Tanba buat hotu ne'e em termos de oinsá raan ne'e ho oksíjenu, raan ne'ebé lori oksíjenu, nutrientes ne'e to'o ba ita-nia isin tomak. Maibé depende ba natureza de problema ne'e rasik. Maibé husi diresaun klínika iha ospitál rasik investe fortemente katak servisu de emerjénsia ne'e, ne'ebé sai nu'udar lalenok ba Hospital Nasionál Guido Valadares, tenke ser fó importánsia maka'as. Agora, sistemátika de oinsá deskrisaun de traballu como tal, funsionamentu diáriu nian, orsida parese ke doutór Sidónio sei esplika kle'an liután kona-ba triajen, kona-ba ninia kores, kores ida-ne'e karik pasiente ne'e estavel, kores ida-ne'e karik pasiente ne'e moderadu, ida-ne'e karik grave, ida atu husi fahe informasaun ba maluk sira-ne'e mak katak pesoál saúde ne'ebé maka tuur iha fatin ida-ne'e, nia estuda kona-ba ida-ne'e, nia hatene kona-ba ida-ne'e, fó tempu mós ba sira para fó atendimentu, klasifika loloos, depois tuir, kanaliza tuir sistema ne'ebé maka iha ona. Diretór, hanesan ita servisu emerjénsia ne'e halo nia atendimentu rápidu. Maibé depois de atendimentu rápidu, maibé dala barak mosu preokupasaun iha públiku. Ai, ospitál nia atendimentu ba pasiente ne'e tarde liu. Sistema oinsá, sistema de interkonsulta, oinsá de sistema de servisu natureza iha HNGV nian. Agora, husi parte diresaun konsidera ida-ne'e kualkér krítika, kualkér persepsaun negativa ne'ebé mak iha sosiedade mai HNGV, simu. I ne'e nu'udar feedback ida, halo mós ami-nia autorreflesaun i oinsá bele jere buat haat ida ohin ha'u temi ne'e, ho de forma sistemátika para bele rezolve. Solusaun, iha solusaun ne'ebé ami trasa ona de forma kurtu, imediatu, kurtu prazu i largu prazu. Depois ha'u sei aprofundiza liután. Doutór Sidónio, ko'alia kona-ba tratamentu ba kazu pasiente ho krítiku sira durante ne'e. Mais ou menus, bazeia ba ita-boot sira-nia esperiénsia, kazu krítiku saida mak durante ne'e ita-boot sira hasoru? No mais ou menus, sala emerjénsia durante ne'e halo tratamentu ba pasiente sira kada loron, kada semana, no fulan ne'e mais ou menus nia númeru oinsá? Oh, di'ak, ha'u hanoin ida-ne'e ko'alia kona-ba dadus, dadus uitoan, ezatamente, Departamentu Emerjénsia ninia rejistu, nia medical record. Antes ha'u mai tuur, ha'u konsulta ho sira sekretariadu, sira fó dadus, ainda bem dadus ne'e rejistadu, ha'u kontente tanba departamentu funsiona em termos de administrasaun, sira record dadus sira-ne'e. Prontu, dadus sira-ne'e, ita ohin ha'u antes mai ne'e, ha'u konsulta ho sira, sira. Em average, rata-rata, departamentu emerjénsia average loron ida 200 pessoas, 200 pacientes. Kazu emerjénsia. Ne'e average rata-rata. Nia bele menus sá mós, sá liu tiha, maibé nia ita foti de'it ida rata-rata 200 per day. Artinya 200 por dia, husi 200 por dia ne'e, departamentu emerjénsia servisu funsionamentu ne'e 24/7. Ema dehan la iha ba tempu ba nia dehan katak tenke mamuk. La iha. 24/7 signifika staff ne'e ne'ebá, rekursu hotu-hotu ne'ebá. Entaun ita loron ida maka rata-rata ita simu atende 200. Multiplika de'it. 200 ba 7. Semana. Semana ida, ita hetan 1400 e tal. Se 1400 ne'e ita multiplika fali ba semana haat, signifika fulan ida, ita aproxima fulan ida, departamentu emerjénsia tenke average, nia tenke kobre liu 5000 ou 5600, 700. Ne'e fulan ida. Agora, interesante mak ida-ne'e. Ha'u, depois de ha'u hetan tiha dadus ne'e, ba ha'u dehan, se 5000 fulan ida, 5000 e tal fulan ida, ita buka oinsá mak dehan volume be karga servisu ba kada staff. Ha'u tenta buka husi ke, se ha'u aproxima de'it, ha'u dadus iha, nanti ha'u 3 bulan nian sira fó. Ha'u ohin halo kálkulu se departamentu emerjénsia sira ne'ebé mak tama iha shift ne'e, shift haat. Iha shift haat nia laran, kada shift se ha'u la sala médiku na'in haat ou lima. Depois, kolega enfermeiru sira, 18. Husi 1500, 1600 ne'e ita fahe ba kada karga per staff, signifika staff ida nia rata-rata hasoru kazu nia la'o 300 lebih kasus. Ne'e ita atu kalkula dehan volume karga servisu per staff. Ita multiplika de'it, ohin ha'u multiplika ne'e, husi fulan ida ne'ebé mak nia totál fó mai ne'e, husi available staff ne'ebé ita iha. Ita médiku iha, ohin ha'u mai sira, fó, deskulpa, ha'u presiza haree tanba númeru ha'u problema uitoan. Ita-nia médiku ne'ebé tama iha shift ne'e, ita iha 18 médiku. Shift signifika sira ne'ebé maka tenke ne'ebá, nein fim de semana, sira troka malu lai, 24/7. Se 5600 ne'e ita fahe ba médiku 18, ninia totál mak pelumenus per maan nia versus 300 e tal pasiente. Ne'e karga servisu ida. Agora, ita iha enfermeiru, ita la servisu ne'ebá, para além de ajente administrasaun, ita enfermeiru. Ita hakarak konta de'it volume servisu ba sira ne'ebé tama iha shift. Seidauk inklui ami sira ne'ebé tama dadeer. Ita iha, ohin sira administrasaun fó mai ha'u, ita iha enfermeiru ne'ebé maka full iha shift ne'e, ita iha 46. Ita divide de'it, rata-rata ida ohin fulan ida 5600 ne'e bagi de'it 46. Per staff tenke atende ema hira iha fulan ida ne'e ita hatene tiha ona. Signifika husi 5600 ne'e ba 46 nurse ne'ebé mak iha shift laran, na'in ida bele atende kazu ida 121 kasus. Se ita halo kálkulu ida-ne'e, ne'e karga servisu. Tanba ema ida maka versus 300, 300, señór diretór klíniku, 300 iha fulan ida, ne'e problema fatór sira seluk mai ona. Presaun psikolójika, kole, beta. Sin, ha'u la ko'alia katak, ha'u la defende ha'u-nia staff sira dehan sira kole, mas ita hakarak forma rasionál, dadus ne'e, mai ita interpreta oinsá. Mas pelumenus ha'u-nia pontu de vista, ha'u hakarak interpreta se iha ne'e sira fó ha'u dadus ida 2025 nian iha primeiru trimestre, Janeiru to'o Marsu. Ita Janeiru to'o Marsu ne'e, ita atende husi kategoria tolu ne'e, ita simu 16.947 kazus. Husi 16.947 ne'e, ita fahe ba kategoria tolu. Mak ohin ha'u dehan, señór diretór, ohin dehan triagem. Ida ne'ebé mak urjente liu, grave atu intervene, ida ne'ebé mak nia problema duni, maibé nia sei iha biban atu hein, mak ita kategoria dua, segundu. Ida ne'ebé mak nia bele hein to'o oras 2, 3, 4, se la iha problema ruma akontese, maka ita koloka ba kategoria tolu. Orsida ninia triagem, ha'u sei, maibé komu tama ho dadus, ita iha primeiru trimestre de'it, emergency department simu kategoria um ne'e totál 800, 500. 800, 500 lae. Quer dizer, 854 kazus. Ne'e ba sira ne'ebé mak ida kritis ne'e. Ida ne'ebé mak kategoria ida hanesan segundu ne'ebé mak bele hein, oras baluk nia laran mak hetan atendimentu 2005. Ne'e ba fulan tolu ne'e tomak. Depois, ida ne'ebé mak kategoria matak e devia iha sentru saúde sira ne'ebá ne'e. Maibé ha'u la hatene, ha'u lakohi tama sistema, tama sama sira hakarak mai ne'e, ne'e fatór barak kontribui. Maibé ha'u hakarak ko'alia dadus ne'e, ita iha kategoria tolu durante fulan tolu ikus, primeiru iha 2025 nian, ita iha 28.000, 42 pacientes. Signifika sira-ne'e dadus ne'e ko'alia mai katak durante departamentu emerjénsia absorve kazu barak liu ne'ebé la'ós urjente atu mai departamentu emerjénsia. Husi dadus ne'e ita ko'alia katak ita seidauk utiliza másimu ho di'ak ita-nia servisu departamentu emerjénsia para atu foka de'it ba kazus-kazus ne'ebé maka urjente ne'e. Ne'e ita interpreta ho forma hanesan ne'e. Signifika ita atu ho komprende ho forma jerál katak departamentu emerjénsia halo hela papél sentru saúde nian mak barak liu. Ha'u onestamente, telespetadór sira, haree-na'in sira, territóriu laran, seja pesoál saúde ka lae, departamentu emerjénsia HNGB, husi dadus ne'e ita kuandu interpreta, nia halo papél barak liu sentru saúde nian, duké ninia rasik ida ne'ebé mak mai duni para atu dezafia nia servisu. Dadus ne'e ko'alia mai ita katak iha primeiru trimestre 2025, iha kategoria mean ida ne'ebé loloos tenke hetan intervensaun imediatu ne'e, 854 de'it. Sira ne'ebé mak kategoria matak, ne'ebé mak sei bele hein oras 4, 5, 28.042. Signifika saida? Ita halo hela papél ida-ne'e. Maibé la iha, ita la iha razaun atu duni fila ita-nia pasiente, ita la iha sentidu umanu ida-ne'e atu duni fila ita-nia kazu sira-ne'e. Departamentu emerjénsia kontinua abertu, staff hotu-hotu kontinua iha boa vontade atu halo servisu ida-ne'e, maske ne'e karga. Loloos papél ida ke la'ós sira mak halo, maibé sira tenke halo tanba ospitál mak ida-ne'e de'it. Departamentu emerjénsia ne'ebé funsiona 24/7 mak ida-ne'e de'it. Ha'u bele ko'alia meramente hanesan ne'e, departamentu ne'ebé mak funsiona pelumenus tuir standar ba 24/7 ne'e departamentu emerjénsia HNGB. Entaun, kazu dadus ne'e refleta iha ne'ebá. Tanba sá mak sira hakarak mai iha ne'e. Kestaun fatór seluk, mungkin dadus seluk, maibé ha'u-nia dadus ne'ebé mak departamentu emerjénsia fó mai ha'u, ha'u interpreta ho forma hanesan. Tanba ha'u louva ha'u-nia kolega sira ne'ebé mak servisu departamentu, apezar de karga servisu ida boot hanesan ne'e, sira la vontade atu serve. Ne'e credit point ida ke ha'u tenke fó ba ha'u-nia kolega sira ne'ebé mak servisu departamentu. Seja ke husi pontu de vista komunidade, husi parte polítiku, parte akadémiku, sira iha sira-nia razaun i sira iha sira-nia haree, maibé ha'u ne'ebé maka hanesan servisu sira kleur, ha'u tenke fó credit point ne'e ba sira katak karga servisu ne'ebé boot la hamate imi-nia vontade atu servisu. Ne'e point ida ke ha'u tenke apresia sira. Dala barak sira iha kestaun balu, kestaun interna, mas ida-ne'e ha'u onestamente, publikamente, ha'u ko'alia ba sira, ba públiku Timor-Leste maka ne'e credit point ida ke hanesan kompañeiru servisu, hanesan jestór interinu, ha'u apresia. Ida-ne'e maka. Ha'u haluha tiha pergunta ida ne'ebé mak koloka mai kazu saida-saida maka haree. Pelumenus ohin sinku, ema dehan kazu maiór be lima, kategoria ema dehan durante iha ne'e, se buat ne'ebé maka ita hasoru maka ultimamente ita haree kazu-kazu ne'ebé maka stroke ida. Hirus-matan moras ne'ebé mak bele tama to'o iha heart attack, ema dehan Indonézia nian lian katak serangan jantung. Depois ida fali problema sira ne'ebé mai ho falla rins, ne'ebé mak ezije to'o tenke fase raan. I kazu seluk mak sira ne'ebé mak mai ho ona problema respiratóriu, problema infesaun iha sistema sira seluk mai ho komplikasaun ne'ebé monu tiha ne'e shock. Shock, ema dehan shock séptiku. Kazu sira seluk, ohin trauma, non trauma, ha'u hakarak koloka sira non trauma ne'e kuaze kazu sirurjia nian ne'ebé mak asidente kuaze barak. Ita-nia alin-oan sira, sempre asidente ne'e sai han hemu ona ba departamentu emerjénsia, tuir nia gravidade sai de'it. Ne'e han hemu. Ne'ebé kategoria lima ida-ne'e kuaze pasiente loroloron, loroloron hanesan. I ha'u koloka ba ida kinur ho mean, ida hijau ne'e mai, sai mai inus-been, mai me'ar, inus-been me'ar, ulun-oan moras, dala ruma liman-sikun moras. Ne'e kan kazu-kazu sira ne'ebé mak bele hein to'o oras 5 nia laran mós la iha problema. Sin. Tanba la iha sinál klíniku ida ne'ebé mak hatudu hela ba staff katak ne'e bele oho nia iha tempu badak nia laran. Kazu sira-ne'e mak loloos ne'e absorve iha sentru saúde komunitária, maibé prontu emerjénsia tenke absorve hotu, porque ida-ne'e mak ospitál, ida-ne'e mak departamentu ida de'it, ha'u sempre defende nune'e, porque ospitál ida de'it ba 1,3 milhões, I departamentu emerjénsia ne'ebé funsiona 24/7 ba 1.3 milhões habitantes Timor-Leste. Doutór Custódio, atu gia servisu iha kuidadu emerjénsia nian ne'e, karik iha polítika eskrita ruma ne'ebé ita-boot sira implementa iha kuidadu emerjénsia iha sistema saúde nasionál iha ka lae? Nune'e bele gia servisu ka regula servisu iha kuidadu emerjénsia ne'e. Kona-ba sistema servisu kuidadu emerjénsia nasionál, infelizmente, ita seidauk iha eskrita ida ne'ebé mak hakerek ba sistema kuidadu emerjénsia. Maibé, ne'e la taka dalan katak ita la iha buat ida hakerek loos. Iha meius balu liuhusi kuadru legál, gia no guideline balu, ne'ebé mak sempre sai nafatin hanesan matadalan ba sistema servisu saúde, servisu kuidadu emerjénsia nasionál. Ida mak ita-nia Konstituisaun RDTL, artigu 57, katak ema hotu-hotu tenke ser iha direitu atu hetan saúde. Tuir fali mai maka Lei Sistema Saúde iha 2004, ne'ebé hatuur sistema saúde nasionál, fornese protesaun ba nia populasaun, liuhusi promosaun, liuhusi tratamentu. Ida fali maka Dekretu-Lei númeru 1 2005, ne'ebé mak hatuur ona kona-ba fasilidade saúde sira, komesa husi sentru saúde to'o ospitál nasionál, hodi bele fornese kuidadu emerjénsia ba nia populasaun. Ida fali maka estabelesimentu SNAEM, ambulánsia, ne'ebé mak na'in ba servisu kuidadu emerjénsia pré-ospitalar nian. Tuir fali mai mak HNGV, hanesan ohin diretór klínika mensiona, ho xefe departamentu interinu. Ida fali tan maka planu prioridade nonu governu konstitusionál, ne'ebé foka ba atu reforsa no hadi'a servisu kuidadu emerjénsia no servisu referais sira hotu iha territóriu tomak. Ne'ebé mak sei kolabora hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira, sosiedade sivíl no setór privadu sira. Doutór Custódio, se karik la iha polítika eskrita ruma kona-ba lei ne'e iha saúde nasionál ne'e, ninia impaktu ne'e oinsá? Karik atu gia servisu sira-ne'e di'ak liu mezmu daudaun, hanesan ohin doutór dehan ita iha konstituisaun, iha lei balun, maibé karik ita presiza duni polítika eskrita ruma ne'e bele fó apoiu ba ita-nia prestasaun servisu, hodi fó atendimentu di'ak liután ba ita-nia pasiente sira. Jadi, polítika eskrita ne'ebé mak ita ko'alia daudaun ne'e, ida ne'ebé mak vigora iha nivel nasionál. Ida-ne'e mak sai hanesan parte advokasia ida ba ami, hodi hakarak atu hatutan ba na'i-ulun sira katak tempu ona, ita tenke haree katak kuidadu emerjénsia ne'e hanesan prioridade nasionál. Atu bele atinje timoroan saudavel, iha Timor-Leste ne'ebé mak saudavel. Agora, tun fila fali mai mak ita ko'alia tan fali gia klínika. Gia klínika ne'e maka nanti ha'u sei la ko'alia naruk de'it tanba orsida xefe departamentu mós sei ko'alia, maibé gia klínika ida-ne'e mós sei regula pesoál saúde sira hodi oinsá atende pasiente ou utente sira mai iha departamentu emerjénsia. Maibé, klaru katak ita presiza duni manuál polítika ida ne'ebé eskrita hodi haree sistema servisu kuidadu emerjénsia nasionál ba territóriu tomak. Ita hotu hatene katak pandemia COVID-19 no konkorremente, simultaneamente ho dezastre natureza ne'ebé mak akontese ita-nia rai-laran, hakarak ka lakohi, tenke ser pusa ita para atu, tenke ser iha duni manuál eskrita polítika ba servisu saúde, servisu kuidadu emerjénsia nasionál iha futuru. Gia klínika ne'e agora daudaun ita estabelese ona ka seidauk iha Ospitál Nasionál? Iha ospitál, ita iha ita-nia gia klínika, gia klínika ne'ebé mak ita utiliza, ida-ne'e ha'u bele resposta, maibé orsida mós ha'u sei husu diretór klínika, ou xefe departamentu hodi bele esplika klaru liután, ita iha ita-nia gias klínikas ne'ebé mak ita uza hodi atende ita-nia pasiente sira loroloron. Hodi haree ida ne'ebé maka urjente, ida ne'ebé maka la urjente, no ida ne'ebé maka kmaan. Diretór, Hanesan ohin doutór Augusto dehan gia klínika ne'e mós hola papél importante. Mais ou menus, diretór bele esplika funsionamentu gia klínika iha HNGV ne'e, to'o oras ne'e mais ou menus no funsaun importante husi gia klínika ne'e, ninia servisu ne'e atu hanesan servisu emerjénsia ka ninia servisu ne'e funsaun seluk ida. Di'ak, obrigadu. Kona-ba ezisténsia de gia klínika rasik, iha ita uza ente, komu ne'e termus téknikus, ita uza standard of protocol. Katak, kuandu pasiente ida mai ho diagnóstiku hanesan ne'e, ninia lala'ok ne'e ida-ne'e. Agora ita iha tiha ona SOP, kona-ba kada protokolu, ou kada manajementu de kada doensas, iha kada departamentu. Ita, HNGV ne'e iha ona. Agora, oinsá sistema iha HNGV, iha departamentu emerjénsia mós iha sistema de atendimentu hanesan ohin sira mensiona ona, kona-ba triagem. Katak tenke iha pesoál saúde ida iha oin, hodi klasifika pasiente ne'e, nia de forma leve, moderadu, grave. Leve karik nia halai ba ida-ne'e, nia dalan mai ida-ne'e, moderadu nia dalan mai ida-ne'e, grave nia dalan mai ida-ne'e. Ida-ne'e, sistema ida-ne'e, husi parte departamentu emerjénsia nian, bem informados e bem treinados de forma diária, de forma semanal, de forma mensual, para update nafatin, update nafatin. Kuandu iha pasiente ruma maka grave ou kazus ne'ebé mak interesante karik, husi parte tanba na'in-rua, doutór, médikus na'in-rua rasik mós nu'udar espesialista timoroan, emerjensista, ne'ebé maka eskola duni ba ida-ne'e, i agora servisu duni haree ida-ne'e nian. Kada sertus momentus, kada de forma periódika sira halo bedside teaching. Kazu interesante sira-ne'e, sira halo bedside, hanorin langsung kedas ho pasiente para ida-ne'e sistema iha tiha ona. Bedside teaching, klasifikasaun dos doentes i depois ninia manejamentu tuir ninia kategoria i tudu em base de SOP. Doutór Custódio, servisu interligasaun entre servisu emerjénsia no gia klínika ne'e maka oinsá ne'e? Iha ita-boot nia servisu loroloron. Sin. Sin. Oh. Di'ak, gia klínika, eh? Sin. Servisu emerjénsia. Oh, servisu emerjénsia nian. Servisu interligasaun entre servisu gia klínika no mós servisu emerjénsia. Karik buat rua ne'e iha ninia servisu diferensa ka, buat iha servisu interligasaun mós? Ha'u hanoin ko erru konseptuál ida ne'ebé ita presiza hatuur. Gia klínika ne'e hanesan matadalan. E ke espesialidade hotu-hotu tenke iha. Seja emerjénsia ka, sirurjiaun ka, pediatria ka. Porque gia klínika ne'e maka kuandu, uma vez kuandu ekipa espertu hotu-hotu fó ninia input kona-ba prevalénsia moras ida iha rai ida nian, sira deside atu hatuur matadalan ida-ne'e para bele la'o tuir. Iha emerjénsia nia parte, por ezemplu, ai-moruk sira ne'ebé mak tenke uza emerjénsia nian, ai-moruk sira ne'ebé mak ba kazu-kazu krítiku, ba kazu-kazu sira ne'ebé mak presiza resusitasaun, tenke iha nia gia klínika. Ne'e atu saida, nia fó vantajen rua. Ida, ita evita erru ba iha kalkulasaun dosajen, i fasilita mós ita-nia staff sira oinsá mak bele atua ho forma sistemátika atu responde ba situasaun ruma. Ne'ebé gia klínika ne'e, em prinsípiu, nia matadalan ida ke ne'ebé presiza tenke iha duni. I emerjénsia ezije tenke iha. Ita iha ona, ita iha liuliu ai-moruk sira ne'ebé maka ba iha kazu-kazu sira ne'ebé presiza halo intervensaun ba iha senáriu resusitasaun nian, ita iha ai-moruk sira ne'e, iha emergency department, ita iha ita-nia gia, mezmu ke gia ne'e sei hatuur hela nivel konsellu be departamentu nian, maibé ita ida-ne'e mak guide ita, maibé ba futuru, ita tenke formaliza katak saida mak iha ona, se iha ninia lakunas ruma, buat ida gia ho ne'e, saida ne'e, iha ninia oportunidade atu halo review, depois ne'e, maibé tenke iha. Emerjénsia, justru emerjénsia, ida-ne'e prioridade liu tenke iha tanba ita servisu kontra tempu. Se ita la ne'e, entaun mak ninia konsekuénsia mak ne'e, kolega ida mai husi, ita bolu dokter ida mai husi liur ne'ebá, nia mai ho ninia hanoin, nia katak ida-ne'e mak loroloron uza. Mas buat ne'ebé mak uza ne'ebá, ninia be aplikasaun ne'e belum tentu hanesan saida maka populasaun Timor-Leste ninia iha. Ne'ebé gia klínika ne'e somente unifika para ita atu tau dalan ida, seja sé de'it mak mai servisu, ita la'o tuir ida. Doutór Custódio, ita la iha polítika eskrita ruma kona-ba ita-nia, hanesan ohin doutór Derrepente buat ruma kona ne'e fali. Sé mak atu, se ha'u hetan persekisaun legál, sé mak atu suporta ha'u? Tanba ne'e maka se lei bom samaritanu ne'e iha, lei bom samaritanu ne'e bele proteje ema ne'ebé la'ós pesoál saúde, ema ne'ebé la'ós background saúde, maibé nia laran di'ak, fuan di'ak atu suporta ema seluk tanba nia iha abilidade balun kona-ba oinsá atu halo primeiru sokorru. Tanba ne'e maka ita ko'alia nafatin, ita fó advokasia atu iha futuru ita bele iha tan lei bom samaritanu ne'e. Tanba durante ne'e, ami-nia alvu treinamentu ne'e, ita sempre fó hela de'it ba ema pesoál saúde. Ita seidauk, ita hakarak atu fó ba ema la'ós pesoál saúde, maibé ita mós tenke ser iha lei ida para atu lei ne'e bele proteje sira. Tanba ne'e maka lei ida-ne'e seidauk iha, maibé ita hein katak ho advokasia ida ne'ebé maka agora daudaun ekipa halo hela ne'e, ita hein katak ba futuru lei ida-ne'e bele iha para atu bele proteje ema hotu. La'ós ne'e de'it, nia objetivu atu eduka ema atu ajuda fali ema seluk. Se lae, hanesan agora daudaun ne'e, ema ne'e monu hela mós ita bá la ajuda, ita halo vídeo, tau tiha fali média sosiál. Ita-nia sentimentu umanu ne'e la iha tiha ona. Ne'ebé lei bom samaritanu buat ida ke di'ak tebetebes. Señór Diretór, hanesan ohin dehan iha ita-boot nia servisu iha problema importante haat ne'ebé ita-boot sira sempre hasoru. Liuliu ida rekursus umanus, ekipamentus. Bainhira akontese situasaun sira-ne'e, solusaun importante ne'ebé hanesan husi diresaun klínika presiza foti urjente atu rezolve mak oinsá? Di'ak, obrigadu. Hanesan ohin ha'u temi ona, iha em termos de espasu, staff, sistema i supply. Se ita bá enfoka iha espasu de forma kurtu prazu, agora daudaun husi diresaun loke tiha ona SIAP ward ida sorin para pasiente pediátriku hotu deskompensa, halai hotu mai atensaun emerjénsia pediátriku ketak. Ne'e iha sorin, iha 24 kamas. Entaun, signifika emerjénsia sentrál ne'ebá, nia atende loos adultu loos de'it. Para emerjénsia pediátriku, hotu-hotu mai fali iha sorin. Ita iha 24 kamas. I ita tenke ser iha, maibé de forma longu prazu, dala ruma ita-boot sira mós haree ona, iha ospitál iha kotuk ne'ebá, ita konstrusaun de cinco plantas, lima tingkat, ne'ebé mak sei dedikadu ba pediátriku loos de'it. Ospitál pediátriku. Ne'e cinco plantas. Ne'e signifika ne'e presiza rekursu umanu mós tenke ser presiza apoiu maka'as, hodi em forma de espasu nian, de kurtu, longu prazu maka kriasaun de ospitál pediátriku de cinco plantas. Maibé iha ninia sorin mós, sei agora ita-boot sira haree uma balu ne'ebé maka be dudu tetuk tiha ona, uluk fatin fasi raan nian, halo tetuk tiha ona. Para planu halo ospitál de quatro pisos. Signifika ita iha rua, sei uma konstrusaun rua. Ida primeiru cinco pisos, ne'ebé mak sei dedikadu pasiente pediátriku loos de'it. I iha ninia sorin kedan, quatro pisos, ne'ebé mak sei dedika ba inan isin-rua de'it. I nia klaran ne'e sei tutan malu. Para partu iha sorin, se iha problema, baixa iha sorin. Ida-ne'e atu rezolve em kestaun de espasu. Kurtu prazu i longu prazu. Em forma de staff. Staff hanesan ohin ita temi ona, ita médiku espesialista timoroan rua de'it. Ita iha mós agora daudaun iha ne'e médiku espesialista de forma kurtu prazu, iha ne'e australianus balu mai ajuda apoiu, médikus kubanus mós iha ne'e, para hodi fortifika de forma kurtu prazu agora ne'e, sira iha ne'e. Depois médiku sira ne'ebé maka agora iha ne'e ona ne'e, médiku jerál, sira nafatin de forma diária. Hametin nafatin sira-nia nivel de koñesimentu, ho ajuda médikus espesialista na'in-rua ne'e, para sira-nia koñesimentu sei bele karik upgrade ho nivel siénsia ne'ebé mak atu besik malu ho espesialista sira. Ne'e de forma kurtu prazu. De forma largu prazu, ospitál hatama ona planu para halo médiku jerál eskola tan. Eskola tan. Eskola para foti espesialidade iha área emerjénsia nian, imi fokus iha área emerjénsia nian de'it. Iha ne'e, proposta de bolsa de estudu para foti sai emerjensista hatama ona. Hein ninia ezekusaun próximu anu. Em termos de sistema, tanba ohin ita ko'alia ona, fallu barak ne'ebé mak ha'u deteta iha ne'e, ita iha fallu de komunikasaun. Médiku sira halo servisu, maibé komunika la di'ak. Tanba saida? Tanba agora ne'e, atu ko'alia katak médiku la'ós matan-dook. Nia presiza halo tes. Ita-boot mai, ha'u husu ita-boot nia sintomas hanesan ne'e, maibé ha'u seidauk hatene. Ha'u presiza halo tes tan ida-ne'e, tes tan ida-ne'e, tes tan ida-ne'e. Hanesan ohin ha'u hatete, ita iha 27 espesializasaun i subespesializasaun. Signifika pasiente ida mai karik, ninia moras ne'e baibain la'ós moras ida de'it. Nia moras ne'e, nia moras korasaun, maibé korasaun afeta tiha nia rins, afeta tiha ninia fígadu. Entaun dokter korasaun mós ita iha, dokter rins mós ita iha, dokter fígadu mós ita iha. Komu ita-nia planu atu multidisciplinary team approach. Entaun dokter emerjénsia mai tiha hotu, nia presiza bele ba ida korasaun mai haree lai, ida operadór mai haree lai, ida rins mai haree lai. Ida-ne'e maka, se ita la esplika klaru ba pasiente, pasiente hanoin de'it ita husik hela pasiente ne'e. Abandona. Abandona. Maibé la iha, tanba atu foti desizaun ida definitivu pasiente ida, ita presiza opiniaun husi ema hotu-hotu. Tanba ne'e standar mundiál ona. Katak pasiente ida, espesialista ne'e, espesializasaun iha mundu ne'e mak barak duni. I atu haree pasiente ida ne'e, uluk ne'e karik ema ida de'it bele fó atendimentu ona. Maibé ida-ne'e la loos. Tanba medisina ne'e agora evolve. I medisina kompleksu. Presiza espesializasaun barak maka to'o ba diagnóstiku ida. Entaun tanba moras ne'e mós evolve, evolusiona. Uluk COVID ne'e la iha, uluk kutun ida-ne'e la iha, uluk infesaun sira-ne'e ladún rezistente. Agora rezistente hotu ona. Entaun atu rezolve sasán ne'e ema ida de'it labele. Emerjénsia nu'udar odamatan hodi estabiliza, hanesan ohin ita temi. Maibé para kontinuasaun de kuidadus ne'e presiza espesializasaun sira seluk, hanesan ohin temi, ita 27. Portantu, oinsá rezolve ida-ne'e, médiku sira de forma diária, atu fó-hatene nafatin, favór, ko'alia didi'ak ho ita-nia pasientes, ho ita-nia maluk sira. Entaun, iha, tuir fali mai, iha longu prazu, kona-ba sistema nian, ita hakarak katak tes hotu-hotu ne'e halo iha emerjénsia de'it. Tes raan, X-ray, USG, hotu-hotu halo emerjénsia para pasiente labele dudu bá mai. Segundu, ita hakarak teste, ita hakarak revolusiona kona-ba teknolojia husi mundu nian ne'e, ita presiza Timor mós hetan teknolojia sira-ne'e. Ema ida mai moras korasaun karik, ita hakarak atendimentu ba korasaun ne'e iha emerjénsia laran, labele lori pasiente ne'e bá mai. Tanba ne'e kestaun de minutus. Hotu-hotu tenke ser halo emerjénsia laran. Terseiru, ita hakarak upgrade, dijitaliza ita-nia sistema de informasaun, hotu-hotu tenke ser upgrade ho teknolojia. Di'ak, muito obrigadu. Tanba kestaun tempu, ikus liu mensajen husi doutór Custódio, liga ho kuidadu emerjénsia ne'e. Ha'u hanoin be apresia tebes, iha eventu la'o hamutuk ho ami-nia simpóziu ida-ne'e, iha mensajen ne'ebé mak ami, ha'u hakarak, ho ekipa tomak hakarak hato'o hela ba ita-nia parte kompeténsia sira maka, primeiru, reforsa sistema kuidadu emerjénsia, la'ós de'it iha HNGV, maibé iha territóriu tomak, territóriu tomak Timor-Leste, reforsa servisu kolaborativu entre servisu kuidadu pré-ospitalár ho servisu kuidadu ospitalár, ne'ebé mak bele kolabora ho parseiru dezenvolvimentu sira, sosiedade sivíl ho setór privadu sira. Ida fali tan maka reforsa kapasitasaun ba pesoál saúde sira iha kuidadu emerjénsia. Ikus liu maka ho buat tolu ne'ebé mensiona, bele reforsa ita-nia servisu kolaborasaun ba rejionál. Tanba hanesan ita hotu hatene katak ita mós ne'e adere ona ba ASEAN, ita mós tenke prepara ita-nia uma laran antes ita sai ba kolaborasaun rejionál. Obrigadu. Mensajen mós husi doutór Sidónio, liga ho servisu emerjénsia nian. Liuliu atu separa kona-ba pasiente ne'ebé merese atu mai emerjénsia, ou ida ne'ebé la presiza to'o iha sala emerjénsia. Di'ak, obrigadu barak. Ha'u aproveita vime ida-ne'e, ha'u fó hela mensajen ba timoroan tomak. Departamentu Emerjénsia la tara, la iha kbiit atu taka dalan ba sé de'it. Departamentu Emerjénsia konsiente katak departamentu ida-ne'e maka funsiona ema dehan 24 ba iha 7 dias nian. Mezmu ke mai, maibé prontu, halo favór, utiliza, kazu sira ne'ebé mak ohin ha'u temi, utiliza lai ita-nia sentru saúde sira, depois sentru saúde sira iha nivel ne'ebá, tuir sira-nia konsiderasaun klínika katak presiza mai emerjénsia, maka ita mai. Maibé, em prinsípiu, Departamentu Emerjénsia la taka dalan ba utente sé de'it, pasiente sé de'it, pasiente timoroan, médiku timoroan, pasiente timoroan. Ita kontinua nafatin iha vontade para atu fó servisu ba malu wainhira ita presiza. Ida-ne'e maka ha'u hakarak fó ba maluk timoroan tomak. Ikus liu, mensajen husi diretór klínika, mensajen konfiansa. Hanesan durante ne'e ita akompaña dala barak pasiente sira dehan ladún tau konfiansa másimu ba servisu Hospital Nasionál liga ho atendimentu pasiente sira. Dala barak sira preokupa, ai-moruk la iha, dala barak ekipamentus no rekursus umanus. Ita-boot nia mensajen konfiansa ba públiku. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Aproveita oportunidade ne'e ha'u hakarak fahe informasaun ba maluk timoroan sira katak kualkér input, seja de forma pozitiva ou de forma negativa, husi parte diresaun ospitalar, simu, asimila, halo reflesaun i sempre koko atu hadi'a sistema de servisu. Hospital Nasionál Guido Valadares nu'udar instituisaun públika, ami ne'ebé mak servisu iha ne'e nu'udar servidór de Estadu. Povu mak na'in ba sasán ida-ne'e. Povu maka sai dita como é funcionamento de Hospital Nasionál Guido Valadares. Kualkér input husi liur, ami simu, ami rekoñese i sei koko atu hadi'a nafatin. Ita-nia planu ba oin, i planu neste momento, i planu ba oin, sei rekolla hotu informasaun sira i fortifika nafatin ita-nia Hospital Nasionál Guido Valadares ne'e. Tau nafatin konfiansa ba ami, ami médikus timoroan ne'ebé maka nia preparasaun de estudu husi rai oioin. Iha rai liur, iha rai laran. I ami-nia intensaun ne'e ida de'it. Ita-boot sira timoroan, ami mós timoroan. Ita timoroan atu tantu lorosa'e, loromonu sira, ou ki'ik sira, hotu-hotu tenke mai fó kontribuisaun ba hodi ita-nia ospitál ida-ne'e sai di'ak liután, tanba ita ukun-an ona, ita hakarak ita-nia ukun-an ida-ne'e nakonu ho timorense ne'ebé saudavel. Muito obrigado. Dala ida tan obrigadu barak ba Diretór Servisu Klínika Hospital Nasionál nian, doutór Arcanjo de Jesus. Obrigadu barak mós ba Xefe Departamentu Emerjénsia interinu, doutór Sidónio. No ikus liu, obrigadu no agradese ba médiku espesiál emerjénsia, doutór Custódio de Jesus, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu hodi fó ita esplikasaun liga ho ita-boot nia servisu, liuliu servisu emerjénsia nian ne'ebé ho nia tópiku ba edisaun ohin nian maka importánsia husi atividade kuidadu emerjénsia ba Timor-Leste ida saudavel. Dala ida tan obrigadu barak ba ita-boot sira. Muito obrigado. Maluk sira, entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian maka to'o iha ne'e. Entrevista eskluziva ba edisaun tuirmai sei mai ho nia tópiku diferente, ho nia fontes diferente. Nune'e lori ekipa sira ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.